niho uzoburi kumugeni hajya. Yes, turi mu rugendo. Rugana hehe? Turi mu rugendo. Turi mu rugendo rugana ku mugere. Turi mu rugendo la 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 la. Turi mu rugendo rugana ku mugere. Turi mu rugendo. Furaha nyumbani, pesa nyumbani. Halo watu wa nyumbani, muraho mumeze neza? Twe turashima. Gishasha ndabafitiye gishasha rero, uwitwa Faston Mix yarabateguriye igiteramo kidasanzwe. We warubizi nawe? Rena, mbega warubizi? Mpao bakuru igiteramo nawe wari wacumvise? Yevuye kuri Pisco Entertainment cenda ndumva uko nyene. Nanje navyumvise kuri Pisco Entertainment and Media. Faston wa muhungu wacu ngo arafise ngo igiteramo kizobera ngo kwa Vyibuha. Aya ngo ni muri komine Mugere ntara ya Bujumbura. Bikazoba kwigenekerezo rya ndwi ukwezi nyene kw'icenda. Azoba ari ku musi w'Imana. Hirya yejo. Yego. Ico giteramo catumiwemwo ngo n'abaririmbyi ngo benshi batandukanye. Harimwo abitwa ba Wanix, harimwo abitwa ba Ejen. Rero warubizi naho? Mbarira. MC Sayangana ngo niwe ngo azoba yahishikiye. Azoba yageze? Niwe ngo azoba. Urahiye nzoba nagiye na. Niwe azoba teramye. Aya. Yego. Bizoba bikaze cyane. Mbega kubaze Matayo. Mbega bazokwinjira kuri gusa kwinjira ngo ni nko kubuntu. Kwinjira mu kibanza gisanzwe azoba ari 2,000. Allah. Ikibanza kimwe bita VIP 5,000. Makeya cyane. Ego. Ico giteramo kandi ngo nico bitiriye Sayabo Present. Mbega ntaguciriyemwo. Faston azotubwira iki gishasha ni kiye gishasha warafise n'indirimbo shasha. Indirimbo ngo yakorewe muri Master Music ngo yakozwe na wa muhinyanyuza akomeye cyane IG Hitmaker. Slay Queen. Ayo iyo turayirenderanye igishika. Mbega nawe niho uzoburi? Jewe ndafata urugendo ejo. Wow. Nanje sinzotanga. Nzoba nibe. Mbega nawe niho uzoburi? Nizere ko ariho bazoba bari. Musikose. Niho uzoburi? Kumugeni hajya. Yes, turi mu rugendo. Turi mu rugendo. Turi mu rugendo rugana ku mugere. Turi mu rugendo la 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 la. Turi mu rugendo rugana ku mugere. Turi mu rugendo.